madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni July shata praw 2 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta 8 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, asak gumgu wuli nkau lu lamang hte buga shiga, hpang jahtum yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 8, kaji 28 kaw na 34. Shan jahtau let, Karai a Kasha e, nang an hpe hpa di mayu n ta? Masat da ai aten garai n du yang, nang an hpe zingri na matu nang de du sa n ni? ngu marawn nga ma ai. Dai kaw na gade n tsan ai kaw wa, wunawng kaba kanaw sha nga ma ai. Nan ni shi hpe hpyi lajin ma ai gaw, nang anhte hpe shawt kau na rai yang, dai wa wunawng hta anhte hpe shang shangun rit, ngu ma ai. Dai rai nna, shi shan hpe dai rai taw pru sa mu, ngu wu ai. Shan pru mat nna, dai wa wunawng hta shang mat ma ai rai nna, dai wa wunawng ting n-gam mahka kaw na nawng de gumhtawn bang ma ai hte, hka marit si mat ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, masha lahkawng hpe Yesu nat hkyawt kau ya ai lam mabyin hpe e na chye lu nga ga ai re. Dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu gaw panglai hkin-gau makau kaw nat hkyung taw nga ai masha lahkawng hpe nat hkyawt tsi lajang taw nga ai hpe mu lu ai. Kalang mi hta, jawng ma langai mi gaw laika sharin ya ai jau kaba hpe e, "Wa jau nang, nat Satan hpe mu ga ai i?" ngu san dat ai. Shaloi nat Satan hpe shinggan kaw gaw n mu ga ai, rai timung, mara ni hpe gaw shara law law kaw mu ga ai, ngu nna htan mu ai. Tsun yu ai gaw, shiga madat nga ai tsawra nu wa hpunau ni, mara kap ai, mara nga ai shara kaw nat Satan nga ai ngu ai hpe tsun yu ai mung rai nga ai. Mu mada ai nat Satan a hkrang gaw mara rai taw nga ai ngu ai lam nan mung rai nga ai. Satan shang taw ai masha lahkawng gaw Madu Yesu hpe mu ai shaloi hkrit kajawng ai hpe mu lu ga ai. Shing rai, ndai kaw e ga san san na lam nga ai. Ndai nat hkyung ai masha lahkawng hpa majaw Madu Yesu hpe hkrit taw nga a ta, ngu san dat yang, Madu Yesu gaw Karai a Kasha re, hpung dagu nga ai majaw, nga nna htai gring ai mahtai mung rai nga ai. Anhte ni n maram hkrup ai lam langai gaw, dinghpring dingman ai wa, tengman jaw ai wa hpe tsun ai wa, tinang a akyu hpe ap nawng let e, kaga masha wa a matu ap nawng ai wa, shut ai hpe n chye ai, nsin hpe shingdu kayin kau, nhtoi hpe hkan sa, asak hkrung ai ni hpe Satan gaw n ra nna, hkrit gari nga ai, ngu ai hpe, anhte a prat hta sadi maja let e, kaja ai lam ni hpe awng dang lu hkra shakut sa wa nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gumgu wuli nkau lu lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkam kaja lam machye machyang madat hkaja la na ten lamang hta gaw, hpa majaw yup hkru ra na ahkyak ai rai kun, ngu ai hte seng na, kalang mi bai sumru dinglik yu let, tinang a hkam kaja lam hpe gawn hkang makawp maga la ga ngu, tsun shadum dat mayu ai. Hkumhkrang myit masin hkam kaja lu na matu, yup hkru ra ai, yup ten atsawm jaw ra ai ngu ai hpe chye nga ninglen, dai ni na ten, yup hpang hkrat ai, yup ten hta Facebook yu, hpung kajam rai nna, yup ten shalai, yup n hkru rai, tinang a hkumhkrang hkam kaja lam hpe let let hkra machyi shangun taw ai masha ni law law rai nga ga ai. Dai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni kalang mi bai, yup n hkru ai gaw hkam kaja lam hta gara hku hkra machyi shangun wa mai ai lam ni hpe sumru yu nna, sadi sahka la ga ngu tsun mayu ai. Nambat langai, yup n hkru yang hkum numnak rawt nna hpum wa na, yup n hkru ai hte hkum numnak rawt jat ai lam gaw ating tawk seng ai lam tsun da nga ai. Yup ten n man ai, hkru hkru n yup ai rai yang, hkum numnak gaw aning daw mi rai rawt wa nna, hpum lai ai masa de du na matu, tsa shadang 55 kaw na 89 du hkra nga ai. Tinang hta nga ra ai shadang hta jan nna hpum wa jang, masha gaw hkam kaja lam hta hkra wa chye nga ai. Nambat lahkawng, yup n hkru yang kalori grau law na, aten man man rai nna, hkru hkru yup ai rai yang, malu masha hpe mung rap shara nna atsawm akawm rai sha byin ai. Yup n hkru ai masha ni gaw malu masha hpe mung hkrup mara rai sha law chye nga ai. Bai, yup n hkru ai gaw, hkumhkrang kaw na malu masha grau sha mayu ai myit hpe byin shangun ai hormone hpe shapraw ya ai rai majaw, malu masha grau sha mayu ai. Dai re majaw, kalori law ai malu masha ni hpe grau sha law chye lam, sawk sagawn dinglik da lu ai hpe tsun shadum da nga ai. Nambat masum, yup hkru yang she myit maju jung lam kaja na, yup ten hkrak rai yup ra shang nna, yup hkru hkru nga ai masha ni gaw, bawnu bungli galaw ai lam jaw hkrak re ai majaw, myit asan apan nga nna, myit maju jung lam grau kaja ai. Dai majaw, bungli galaw ai ten hta myit lawm hkum lawm rai, myit maju jung galaw awng dang lu ai rai nga ai. Nambat mali, yup n hkru yang salum ana lu wa chye ai. Atsawm rai yup n hkru ai ten na wa shaloi, salum ana lu wa chye nga ai. Law malawng gaw aten galu machyi ai chyeju ana byin wa masa grau law ai. Lani mi nayi hkum 7, 8 dingrun n yup ai masha ni, salum ana byin masa grau law ai lam, sawk sagawn chyam dinglik da lu ai hpe, sakse sakgan 15 lahta nga ai lam tsun da nga ai. Nambat manga, yup n hkru ai gaw myit daw, gawng run lam hpe byin shangun ai. Yup n hkru ai gaw, masha hpe myit daw lam byin shangun ai hte mung, ating tawk matut taw ai manghkang langai rai nga ai. Yup ai aten n law magang, yup ten numnak atsam n hpring magang rai nna, myit daw lam, gawng run lam ni mung grau byin wa ai. Myit daw ana hkam sha taw ai masha, tsa shadang 90 daram gaw, yup n pyaw ai, shing n rai, yup pyaw na yak ai, yup n hkru ai masha ni re lam, sawk sagawn da lu nga ai. Bai nna, yup n hkru ai, yup ten n law ai gaw, jitdwi ana byin na mung, grau loi shangun nga ai re. Nambat 6, yup hkru ai rai yang, hkumchying n-gun mung kaja na, ana ahkya ni hpe ninghkap shapraw lu na matu, hkam jan lu ai hkumchying n-gun kaja na grai ahkyak nga ai. Hkumchying n-gun n kaja rai yang, kap ra ana hte kaga machyi makaw ana ahkya ni hpe saw shaga ai hte bung nga ai re. Dai re ai majaw, machyi makaw ana ahkya ni loi loi hte n du shang wa lu hkra, hkam jan lu ai hkumchying n-gun kaja na matu gaw, yup hkru hkru yup na ra nga ai. Yup n mai ai, yup n hkru ai hte seng na, masha nkau mi a matu gaw, jau jau yup ai rai tim, yup n mai ai ni nga ai. Dai zawn re ai masha ni a matu, aten na na byin taw ai rai jang, tsi rung tsi gawk sa madun nna, tsi lu tsi sha, tsi tsi hkam la na ra nga ai. Ya dai ni aten na mabyin hpe maram yu dat ai shaloi, yup n mai ana majaw, yup n hkru ai masha ni htan, hpung ahtawk, internet, Facebook kajam rai nna, yup ten shalai ai, yup ten n law ai masha ni she grau law nga ai hpe mu lu ai. Dai zawn re ai masha ni gaw, ramma kaji kaba ni yawng hta byin ai zawn, kanu kawa ni du hkra rai nga ai. Ma kaji ni mung dai hte maren, hpung jaw lang da sai kaw na gaw, aten shadawn sharam n nga, yup ten, sha ten n man, hpung yu, game ginsup rai nna, hkumhkrang hte myit masin hkam kaja lam hta hkra machyi hkrum taw nga ma ai re. Dai hte maren, chye myit chye mang sai kanu kawa ni mung, dai zawn byin taw nga ai. Yup taw ai ten, yup hprang rawt hprang ai shaloi pyi, hpung rawt ahtawk, lai rawt yu rai nna, atsawm sha yup hkring sa la ai, yup hkring sa la ra ai yup ten hpe manu n shadan ai majaw, hkam kaja lam hta hkra machyi hkrum taw ai hpe n dum n shai re ni law law rai nga ga ai. Masha nkau mi yup hprang shinggan rawt pru nna dum wa ai shaloi pyi, atsawm bai n matut yup ai sha, game ginsup len taw ai ni nga ai. Kalang marang sha rawt galaw ai rai yang, hpa hkra machyi ai lam n nga ai rai tim, akyang byin hkra galaw galaw shaman kau nna, yup jang jang, yup n hkru ai ten law, yup ten n man ai lang law wa jang, hkumhkrang hkam kaja lam hta hkra machyi wa na, teng sha rai nga ai hte, myit hkam ja lam hta mung hkra wa na, magam bungli galaw ai lam ni hta mung, hkrat sum lam ni law wa na, bungli ngut ra ai ten hta n ngut ai, ngut na daram n ngut ai, bungli hprai ai lam ni law wa ai gaw, tinang a magam bungli lam ni hta hkrat sum hpang wa sai rai nna, bungli hta dawdan galaw shut ai lam ni law wa jang, awng dang lam n lu, hkrat sum lam ni grau law wa nga ai. Dai re majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, masha gaw yup hkru ra ai, yup n hkru ai ten na wa jang, hkam ja lam hta hkra machyi wa na hpe, masha shagu chye da chyalu rai nga ga tim, tinang hkum hpe gawn hkang sadi sahka la ai lam n galaw ai majaw, tinang a hkam ja lam, magam bungli lam, awng dang lam ni hta hkrat sum hkra machyi taw nga ai hpe, kalang mi bai sumru dinglik yu nna, tinang hkum tinang shading sharai la ga, gawn hkang sadi sahka la ga, kanu kawa tai nga ai ni rai yang mung, tinang a dum nta masha, tinang a kashu kasha ni, dai zawn byin taw nga ai kun, aten garai n hpang hkrat shi yang, shading sharai, sadi sahka la nna, asak galu hkam kaja ai, awng dang ai akyu hpe hkam la nga ga ngu, tsun shadum garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Manmaw Sasana Shagu Ram wa, Wa Sara Raymond Sumluk Gam, hpyen yen ni hpe hkrum tsup let misa hkungga nawng ya ai shiga. Lai wa sai laban shani, san pra ai Pita hte Paw, htoi shani na laban shani hta e, Manmaw Sara Daw Sasana Shagu Ram wa, Wa Sara Raymond Sumluk Gam woi awn let, ya ten Manmaw, Manje, Nmawk, hkan na hpyen hkoi yen hkawm mat nga ai, nna ya ten Myitkyina Sasana kaw du shingbyi taw nga ai, hpyen yen hpung masha ni htinggaw 226 hte hpung masha kaji kaba yawng marai 1010 a matu, dai laban jahpawt 10:00 manit 30 ten hta, Eden San Luka Chyum Jawng Wang hta e, Wa Sara Raymond Sumluk Gam, Wa Sara Kaba Francis Daw Tang, Wa Jau Amar, Wa Jau Peter Jau Hpa Sande Awng, Wa Jau Lawrence Jangma Lanu ni yawng woi awn let, misa hkungga nawng ya sai rai nga ai. Ndai misa hkungga ngut ai hte, Wa Sara Raymond Sumluk Gam hpe maigan shara shagu na alu madu ni hte mungdan kata na alu madu ni, hpyen yen tsin-yam hkrum nga ai ni hpe karum ya ai alu gumhpraw ni hpe kahkyin la let, dai jahpawt misa sa lawm ai hpung masha ni yawng hpe e, dai alu ja gumhpraw ni kaw nna, yawng a matu akyu pru hkra, n-gu, sau, jum hte kaga malu masha ni hpe garan ya let, dai misa hkungga ngut ai ten hta, Eden nawku hpung masha ni a tsawra myit hte shadu lajang ya ai malu masha ni hpe jawm sha let, dai shani na hpyen yen hpung masha ni hkrum tsup let, laban misa kaba nawng ya ai nawku daw jau ai akyu hpyi hpawng lamang hpe angwi apyaw hte sha galaw la lu sai rai nga ai. Shing rai, misa hkungga ngut, malu masha daw sha ngut ai hpang, jahpan kaw hta da ai hte maren, Waimaw, Nawng Hkying, Awng Ta Ya, Awng Myin Ta, Alam, Upyit, Dumgan, Nawng Nang, Palana, Shwe Set, ndai zawn re grau tsan ai kaw na sa du ai hpung masha ni hpe shawng nnan, ndai malu masha ni hpe garan ya ai rai nga ai. Kaga ni ai, Eden Jan Mai, Awng Nan Yuzna, Sata Pru Tita, ndai zawn re hkan shingbyi nga ai ni gaw, hpang shani e matut manoi bai, ndai malu masha ni hpe garan ya na re ai lam, ndai lamang hpe tsun ginlen ya ai, Manmaw jau aseng na, lit hkam sara kaba, Marku Marang Brang Htoi, ndau shana ai kaw na chye lu ai rai nga ai. Matut nna, Myitkyina Sagu Ram wa Wa Sara Daw Mungawn Lasam, Danai Jau Ginwang hte sa du kawan ai lam, Danai Jau Ginwang de shawng ningnan lang sa du kawan ai, Myitkyina Sara Daw Sasana Sagu Ram wa, Wa Sara Daw John Mungawn Lasam hpe, ginwang up Wa Jau Peter Labu Naw San hte, Danai nawku hpung masha ni, San Patrick nawku jawng wang kaw kabu gara hkap tau hkalum la ai rai nga ai. Matut nna, Jun shata 29 ya shani, San Pita hte Pawlu a poi nhtoi laban shani hta e, Wa Sara Daw John Mungawn Lasam gaw, Danai Jau ginwang, nawku hpung masha ni hte San Patrick nawku jawng hta laban misa hkungga nawng ya sai. Misa hkungga hta nawku hpung masha ni marai 246 n-gun shada sakramentu chyeju kumla hpe hkam la lu sai. Misa hkungga grai n hpang shi yang, Jau ginwang a zuphpawng gawk ningnan hpaw shaman ai hte, Jubli chyinghka hpaw ai lam ni hpe mung galaw la lu sai. Shing rai, ndai Danai Jau ginwang hta, 2024 ning a jahpan hte maren, nawku hpung masha ni htinggaw 1314 tup nga nga ai rai nga ai. Shing rai, hpung masha yawng a jahpan gaw, 7793 nga ai lam hpe chye lu ai lam, nawku hpung a kabu mai shiga ni hpe tsun ginlen ya let, nawku hpung a buga shiga lamang hpe dai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Lizum Awng Htoi mahkawn dai, Dai Tsaw Myit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Nbawk Jaw ginwang Goi Kahtau Zaibru Yang Marai kaw shanu nga nna, ya sumtsan de du nga ai Francisca Jang Ma Bawk Ja kaw nna, Mai Ja Yang kaw magam bungli galaw shakut nga ai, kahkri kasha rai nga ai, Nbrang Naw Ja ngwipyaw hkam kaja ai hte, myen mung galaw sai magam lam shagu hta, Karai Kasang bawsin makawp maga shaman ya nna, awng dang lu ga ngu, kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung Jau Aseng Hpalan mare hta shanu nga ai, Cecilia Maran Hkawn Nau kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Dingsing Jau ginwang na nawku hpung masha ni yawng, Madu Karai Kasang hta manoi manat let, makam masham hta grau nna shakut hkawm sa lu mu ga matu, nawku hpung masha ni yawng a ntsa, Wa Karai bawsin ya ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai hte, RVA magam gun ni yawng mung, ngwipyaw simsa ai chyeju hkam la lu let, galaw nga ai magam bungli yawng hta, Madu lam woi ya ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, dai ni na ten du hkra hkam la lu sai chyeju ni a matu, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, matut nna mung, Karai Kasang lam woi bawsin makawp maga ya let, anu wa ni hta ra kadawn ai chyeju ni hpe shaman jaw ya mi ga hte, shiga madat ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung htingshung kaw du nga ai Esta Dashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten Loi Seng kaw shanu nga ai, kanau kyang myaw dum nta masha ni, manang jan ning chyaw dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Julai 26 ya kanu kawa poi nhtoi shani hpe myit dum let, Dai Tsaw Myit ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.